Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan Mia, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat apay drama ti kapadasan. May saak abulsek. Nupay kasta, adda arapaap ko iti biyag. Bueno papagayam, intedenggan ti pakasaritaan ni Mia, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Iya anak, nagngangatumiten dagiti gradom? Wen atatang, katamuyo, siyak ti maysa kadagiti kangatuan iti grades na iti klase me. Agpaisaw? Ay na, maragsakan akman iti dayta. Agyaman tatang. Ipaspas na ko ngamin ti agadal. Kayat ko ngamin ti makaturpos iti kolehiyo. Ano kasta, kayat mo pa iti agkolehiyaw, apaman na makaturpos ka iti high school. Wen tatang, kayat ko launay. Gaputa oray no kasto iti kasasaad ko. Adamot arapaap ko, akayat ko agunudan. Umay ka mga nanak ko, nakaluto akaw. Ay, kasta ka din, nanang. Wen, umay kan. Madamdaman ton nga ituloy mo day aramidam. Agsasango tayo kadatatang mo amangan. Alangarod, nanang. Madamdaman ton nga ituloy ko ti basbasaag. Mangan tayo pa'y ngarod. Anya ngamin ayaday tabas-basaam. Agbasbasa ak iti notes ko, nanang. Agpakwis ngamin ti maestramin ton bigat. Isong agre-review ak. Kasta ka de, maala madamdaman ton dayta. Umay kakit din, agor-ura yun ni tatang mo. Wow! Sika man ti second highest iti quiz tayo, Mia. Talaga masirib ka? Saan mo't dino? Nag-review ak ngamin iti rabii. Iso aday toy, nangato mo ti score ko iti quiz tayo. Impag nga rod ata nag-review ak. Kat iso mo ti impact quiz ti maestra tayo. Wen nga rod, hay, madanaga na kitay. Kung naklakit din no, nababati maalak ita. Kaputa sa anak o na yan naka-review iti rabii. Imbaglakit din, ta medyo na nga tumatinaalak. Inton sumaro no, ag-review kan. Iti kasta, nangaton to mati maalam iti sumaro no quiz tayo. Mia, kaanakan, kumusta ka? Kastoy, Uncle Aldrin, okay akmat. Damag ko kat kayat mo kano ti agadal iti kolehiyo. Apaman na makalpas ka iti high school. Wan, Uncle. Kayat ko ngamin ti makalpas. Kayat ko ti agbalin ang maestra. Aya. Nagamuresan kan ngagtuloy iti kolehiyo. Amangan no di mo kabalan. Nangruna takas tate kasasaad mo. Kabailak. Adamot arapaap ko, Uncle. Ah, Kabailak mo ti agbasa ka nagsurat. Ada arapaap ko, akayat ko agunudan, Uncle. Anak, nangag ko ti saritaan yu itay kina uncle mong Aldrin. Amo ka na sa ertiriknam, gapo iti imbagana. Apay akas jay, tatang. Mismo pay mo't ati kabsat yu ti mangit down kanyak. Imbis apatib ka rin na ti pakinakam ko. Ngam saan mo't? Ala, di mo latan ikaskaso ni uncle mo. Ipakitam kitdikan kwa na, akabalam mo ti agbalig. Di mo latan ikaskasaw ti anyaman nga ibagbagana. Nang runa no negatibo. Uwan, tatang. Ad-adala ang masakit, anak. No denggak dagiti negatibo nga ibagbagana. Husto ka, anak. Si kalako man ti makamo amang paspasin siya kini uncle mo, ha? Manang LV, imbag man ta nakapasyar ka manin dito'y balay. Wen inranak ti si Marungkar. Gaputamok asaan ka abisi ita. Uwan, manang. Awan mat klase mi ita. Isong adda aklaang dito'y balay. Nasayaat mo't no kasta. Aywan, asidagaya man ti panagturpos mo iti high school. Podno day ta, manang. Ay na, magagaran ako nga kolehiyo. Kat, anyangay ti kayat mo a kurso. Manang. Ididamo, kayat ko ti agbalin a maestra.
Ngam, nagbaliw ti panunot ko manang. Kaya't ko gayam dagbalin nga abogado. Mia, pudno ka diya kayat mo tagbalin nga abogado? Wen ko madino. Ngam nako na ni tatang. Akin na maestra laangan ti alaak a kurso. Iti kasta, mangisuro ak tumat. Sa bagay, hustumat kit ditin ako na ni tatang mo. Nasaysayat matlaang, nukin na maestra ti alama kurso. Iti kasta, matulungan mat dagitikas ka. Day tamot nga ro tinapanunot ko. Kan may sana kabalan dananang kan tatang no mga laak iti kinaabogasya. Nanginamot nga minti kasta kurso. Winmat ngamin, naimbag tulang makalpas ka iti panagadal mo. Ket no bilang tamaadaan kanto iti natalgad a panggadan, mabalin mong tulat nga ituloy day tangara pahap mo. Wan, Dino, husto ka. Ala, ituloy tan ti agrevyo. Iti kasta, nakasaganatan, para iti exam tayo inton malam. Mia anak, nagdaras ti panaglabas ti panawon. Manulaangan nga aldaw, madano nun ti panagturpos mo iti high school. Wan nga rod, nanang. Kasla ka laang, idinang rugi ak iti high school. Ita, aktor pusakon. Ita pailaang kablaawan ka nanak ko. Maragsakan kami unay kinitatang mo. Gapot agturpos kamot laang iti high school. Wan, nanang. Katgapo daytoy kada kayo. Agyaman na kada kayo. Ado ti sakripisyo yo para kanyak, nanang. Awan rumba nga pagyamana, manak ko. Obligasyon mi ti mang paadal ken ka. Itata nakaturpos ka ni ti high school anak, anya ti planom. Kwa, tatang. Agtuloyak iti kolehiyo. Kat mga laak iti kinamaestra. Alang arod anak, no day tati kunam, suportaran da ka. Agyaman nagtatang. Di kay agdanag. Agadalak ana imbag. Iti kasta. Matulungan kayon to kaninanang amang isakad iti panagbiag tayo. Nasayat day ta ka panunutam anak. Ket dayawin ka, gaputa uray no kasta ti kasasaad mo, at damat arapaap mo. Saan lang nga para ken ka, no di kat para kada kami adadakkel mo. Hay, agyamanak. Nalpas matlangan ti klase may itangal daw. Agawid akmatan. Saan abali? Kabailak mo ti agkumyot nga agawid. Saanin anas kan asukunin nak ni tatang. Hoy, Mia! Agidan tan nga gawid. Ha? Sigurado ka, Dino? Wun! Itulod ka pa iti balayo sa kabay nga gawid ak. Ngam, amangan numataktak ka. Saan? Di ka agdanag. Awan mo tan sa bali papanak. Isungamay kan. Itulod ka pa iti balayo. Alaman laangan. Inta nga rodan. Katni, malaman. Mia, ada ka matgayaman. Wan, Uncle Aldrin. Sangsangpot ko. Sige, Uncle. Lumabas kami, pay. Ay, mabit lang. Asino day takadwam. Kaayan-ayat mo ka de? Ay, saan, Uncle? Iso ni Dino. Kaadalak. Kan iso ti kasingadan apagayam ko iji pagadalan. Awan tata. Nasingid kami nga agpagayam kini Mia. Agpada kami iti pagadalan. Saan kami nga kaklase iti koleyo? Gaputag duma ti kurso nga inalami. Ay, kuna lakit no kaayan-ayat mo ti kaanakat. Saan kumat ki diapat siya ano bilang? Gaputa imposible mo nga gayat ka iti kaanakat. Mia anak, apayakas la naliday ka. Adda ka di sa gubanit mo. Nasakit la tinakam ko, tatang. Limabas kami ngamin itay, ija ayan da Uncle Aldrin. Impagarup na, no kaayan-ayat ko ni Dino. Kahit anya tinapasamak. Kas iti sigod, tatang. Nasakit lata ti pa nagsasauna. Ala, bayam. Kasaritak to ni uncle mo. Sana mabali na kastalatan ti panagsasauna ken ka.
Bayan nyo latan, tatang. Sawan na latan, ti kayat na sawan. Saan na bali? Agbalin akarit kanyak dayta, tapno ipasnak ko ti agadal. Mia, kasla ka ano lang idinang rugita iti college. Ita, agturpos tamot langan. Uwan nga ro, Dino. Kamaw dyanan na. Natungpal matlaangan ti arapahap ko, ang makaturpos iti kolehyo. Maragsakan at parakan ka, Mia. Talaga nga min anagagat ka nga agadal. Iso ang makaturpos ka. Oray si ka, Dino. Nagagat ka mat. Kan saan la adayta? Masirip ka pa'y. Sika talaga. Patiray ukan nakmanan. Sika ati masirib. Saan la asyak ti masirib? No di kat duwata, Dino. Alaman laingen. Winan. Anya nga iti planom, itata nakaturpos ka na nakaw. Agsapulak pa'y laang iti panggadak, nanang. Kaya't ko nga minti makaurnong. Sigurado ka. Saan ka pa'y nga ag-exam iti board? Saan pa'y nanang? Madanon tulak ta dayta. No ita, padasag pa'y laang ti agtrabaho. Bareng no ada mangawat kanya. Sigurado nga awaten da ka iti pagaplayam, anak. Masirib ka mat. Kan may sa, oray no kastasaan ka makakita, kabailam mo ti agtrabaho. Pwede no dayta, nanang. Ti amo nga min dagiti daduma. Kaputa da pa kapilawan ti maysa a tao. Nang rona no kas kanyak abulsak. Kat saan dan akabailan ti agtrabaho? Ngam kabailan mi ti agtrabaho. Congrats, Mia. Naawat kay tinagaplayam. Adan trabaho. Uy nga rod, manang. Matulungak matlaangan dananang kantatang ko. Iti inal daw apagkasapulan mi. Wan nga rod, nasaya at matadan trabaho. Iti kasta, makaurnong ka. Wan manang, adupay nga mi ti arapahap ko. Kayat ko pa'y apasimpa ti daanan abalay mi. Nagsaya at anday ta. Nagasat dagiti dadakkel mo. Gaputaan mong ti tumulong kadakwada. Wan manang, kaputag may sa aklaang nga anak da. Kat awan sa bali anam namaan da, no di siyak laang. Mia anak, agbati ka pa dito'y balay Mapan kami kininanang mo iti balay da uncle mo nga Aldrin. Apay, tatang. Ada ka di okasyon iti balay da? Awan, nga masakit ka nun ni uncle mo. Imbaga ti karuba itay. Ala, kasi matngarod ni uncle. Sapay agmay sa iti balay da. Dahita nga rod ket. Isumit la amanon nga aldaw asan ko anakit kita. Masakit mo't gayam. Ala nga rod, tatang. Mapantayo iti balay da, uncle. Sumuro takman mat. Ala anak, umay ka. Agururay ni nanang mo di taruhar. Uncle Aldrin, kumusta tirik nayo? Nagdanag kami itay. Gaputan na damag mi masakit kayo. Mayat matan tirik na kaanakan. Si mayat matan. Kalpasan na nakatumarak iti agas. Ang medyo agkapsutak. Kasta ka di, uncle. Ipanda kayo langan iti ospital. Agpa-check up kayo. Sana bali. Mayat matan tirik na. Aginanak lang. Tapno agsubli ti pigsak. Sigurado kayo, uncle? Uwan kanakan. Ay, uwan gayam. Kaya't ko tagkidaw iti dispensa. Gapo iti negatibo ngayong bagbagakan ka iday. Mababay na kanakan. Lipatan yun dayjay, uncle. Saan yun apanunutan dayta? Agpaimbag kayo, kitdi. Naimbag nga oras mo, Mia. Sabong ken chocolates para ken ka. Ha? Nakapasyar ka man dito'y balay, Dino. Kan, apay nga ikanak iti sabong kan chocolate? Kwa ngamin. Adda kayat ko nga ipudno ken ka. Ha? Anya dayta? Ay ayaten ka, Mia. Ket sapay la ko ma. Tasan ko apakabasulan dayta.
Nabayagan na marikriknak da ito eh. Iso na lang, taitala na anak iti turad amang ipudnukan ka. Podno ka di dayta, Dino. Ngam, apay asyak tinakariknaam iti ayat. Idinto tamay saak abulsak. Napudnuakan kami ha. Uray kasta ti kasasad mo. Karbangan mati maayat kan agayat. Kwa, Dino. Ikan na ko maiti panawan. Panunutik pa na imbag. Maipapan iti dayta ang panag. Diyak ni namnama apagdatunan nak ni Dino, Mr. Lonely. Ita, agayan ayat kamin. Kayat ni Dino nga agkalaysa kami. Iso na laeng, ta sa anak pa anak kasagana para iti dayta abanag. Daytoy man ti pakasaritaak, tuy pagayam mo, Mia. Mia pagayam ko, agyaman ak iti daytoy apakasaritaam. Nagasat ka. Gapu ta iti laksid ti kasasad mo, natungpal mo ti arhapaap mo a makaadal. Ken nagasat ka, gapu ta naadaan ka iti nasingpet a kaayan-ayat. Ala, sapay lako ma, tagtultuloy ti kinaragsakyo. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Mia, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kanin surat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Joseph Glenn Benawe. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.